Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абонӕн. 97 азы рацыд стыр ирон ахуыргонд ӕмӕ фыссӕг Джусойты Нафийы райгуырдӕй. Академик ныффыста 400 зонадон куыстӕй фылдӕр. Нафи бирӕ уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Стыр хайбавӕрд бахаста ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Абон 25 февралы 97 азы сӕххӕст уыдаид Джусойты Нафийы райгуырдыл. Йӕ адӕммӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕмӕ уарзондзинад, стыр куыстхъомдзинад, йӕ дӕсниадыл иузӕрдион, гуырцӕй рахӕсгӕ курдиат Нафийӕн фадат радтой ирон зонады бӕрзӕндтӕм схизынӕн. Джусойты Нафи ныффыста 400 зонадон куыстӕй фылдӕр, уыдон нымӕцы дӕсгай монографитӕ, цалдӕр романы ӕмӕ поэтикон уацмысты чингуытӕ. Йе сфӕлдыстады сӕрмагонд бынат ахсы публицистикӕ, ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ дзырдуӕттӕ фыссын. Тӕлмац кодта уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг классикты фыст уацмыстӕ. Академикы чи зыдта, уыдоны дисы фтыдтой йе стыр энциклопедион зонындзинӕдтӕ, йӕ куыстуарзондзинад, фӕлӕ уыимӕ стыр ахуыргонд уыд хуымӕтӕг ӕмӕ рӕдаузӕрдӕ адӕймаг. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ Нафи ныгӕд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны пантеоны, Цхинвалӕн ныгуылӕнырдыгӕй. Уӕздан ӕмӕ уарзӕгой адӕймагӕй ахӕмӕй йӕ бахъуыды кодтой Нафи йе мкусджытӕ, йе мгӕрттӕ ӕмӕ ирон адӕм. Кокойты Анжела, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Йе нӕниздзинад мӕгуырау уавӕры кӕмӕн ис, уый сахъатдзинад райсыны тыххӕй хъуамӕ рацӕуа сӕрмагонд медицинон-социалон къамисы басгӕрст. Къамис рабӕрӕг кӕны рынчыны уӕззаудзинад ӕмӕ йын уымӕ гӕсгӕ радты, цы къорды сахъатдзинадӕн хауы, уый. Уӕрӕхдӕр Бязырты Стеллы репортажы. Цӕмӕй ӕмбӕстаджы сахъатджыныл банымайой, уый тыххӕй 45 азы дӕргъы ӕрвылаз дӕр хъӕуы сӕрмагонд къамисы рацӕуын. Хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр рацӕуой ӕххӕст медицинон басгӕрст. Бафиппаинаг у, ӕмӕ ацы барӕнтӕ хауынц рӕстӕгмӕ сахъатджыныл кӕй банымадтой, ӕрмӕстдӕр уыдонмӕ. Кӕд ӕмӕ ацы процедурӕ зын у, уӕддӕр у ахсджиаг, вазыгджын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Медицинон-социалон сгӕрст цӕуы сӕйраджыдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй зындгонд уа, ӕмбӕстаг цас ӕххуысхъуаг у, уый. По нашим законам 4-5 лет обязательно должен проходить гражданин, совершеннолетний гражданин комиссию, а потом уже на усмотрение комиссии. Если план реабилитации еще не до конца выполнен, он может дальше еще на усмотрение специалиста проходить дальше еще несколько лет. А потом уже план ИПР, если выполнен, мы ему даем постоянную группу инвалидности, он уже пожизненно получает. А если нуждается еще в дальнейшем реабилитационном лечении, тогда мы продолжаем ему давать группу. Дети до 18 лет у нас проходят каждый год по достижению совершеннолетия. Комиссию, да? Комиссию, да. Каждый год по достижению совершеннолетия. Потом им тоже присваивается группа. До совершеннолетия у них группы не бывает просто. Ӕрмӕстдӕр адӕймаджы комплексон басгӕрсты фӕстӕ стӕй ма клиникон, функционалон, социалон, хӕдзарон, профессионалон ӕмӕ психологон хатдзӕгтӕм гӕсгӕ адӕймаджы банымайынц сахъатджыныл ӕмӕ йын раттынц фыццаг, дыккаг кӕнӕ та ӕртыккаг къорды сахъатдзинад. Фӕлӕ вӕййы ахӕм адӕм дӕр, кӕцытӕ кӕронмӕ не мбарынц, сахъатджыны къордтӕ цӕмӕн дих кӕнынц ӕмӕ, зӕгъӕм, ӕртыккаг къорды сахъатджынтӕ фӕдомынц дыккаг кӕнӕ фыццаг къорды сахъатдзинад. Инвалидность – это стойкая потеря здоровья, приводящая к потере трудоспособности. И на данный момент, как и в Российской Федерации, есть три группы. Первая группа – это расшифровывается так, что нуждается в постоянном постороннем уходе. Это первая группа инвалидности. Вторая группа инвалидности у нас пишется нетрудоспособен, категорически нетрудоспособен. Третья группа – это лица, которые могут работать по своей специальности с неполной нагрузкой. То есть уже руководящие, руководители организаций сами подбирают им условия труда с неполной нагрузкой. Сахъатджыныл нымад цӕуынц ахӕм адӕм, кӕцытӕн ис схосгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм низтӕ, стӕй ма авари кӕнӕ та ӕндӕр фыдбылызы чи бахауд, ахӕмтӕ. Адӕймагӕн йӕ тыхы куы нал уа йӕхимӕ кӕсын, социалон ӕгъдауӕй йӕ цард кӕнын, уӕд уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр нымад фӕцӕуынц сахъатджынтыл. Там есть схема обследования или необходимая документация, которая предоставляется, собирается врачебной комиссией лечебных учреждений и потом присылаются к нам. И на основании этих документов мы просматриваем динамику. Если динамика отрицательная и состояние ухудшается, естественно, мы переводим его на более другую группу. Если он на третьей группе, тогда на вторую группу. А если динамика вот не прослеживается никакая абсолютно, даже с положительным эффектом, мы уже или снимаем с третьей группы, или переводим на третью группу. Ну, варьируется, и поэтому наблюдается в течение 4-5 лет. Сахъатдзинады хуызтӕ вӕййынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр, вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ бирӕ низтӕ азӕй-азмӕ кӕнынц карздӕр. Джусойты Дмитры ныхӕстӕм гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр йе нӕниздзинад кӕй тыхсын кӕны, уымӕн йӕ бон у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ къамисы рацӕуын. Къамисы уӕнгтӕ равзардзысты, цы къорды сахъатдзинад ӕм ӕмбӕлы, уый. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Цы уарзай, уый хъуамӕ бӕстон зонай. Ацы принципмӕ гӕсгӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ кусынц ӕвзонг натуралистты станцӕ ӕмӕ сын ноджы тынгдӕр уарзын кӕнынц сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Амонынц сын республикӕйы ӕрдзон ӕмӕ культурон хъӕздыгдзинӕдтӕ. Ӕвзонг натуралистты станцӕ уагъд ӕрцыд гом урок ахӕм темӕйыл зайӕгойтӕ. Кружок «Дом, в котором мы живем» ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕг Дриаты Майяимӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдтой иуыл диссагдӕр зайӕгойты фӕдыл, афтӕ ма ӕппӕт зайӕгойтӕ цы пайда хӕссынц, уыдӕтты фӕдыл дӕр. Вы, конечно же, знаете, с давних времен человек использовал растения для качестве пищи, из него делают одежду, получаем мы с вами строительные материалы, правильно сказали, лакокрасочные изделия. А самое главное, без зеленых растений невозможна жизнь, так как растения нам дают кислород. Ахӕм уроктӕ сывӕллӕттӕн фадат дӕттынц зайӕгойты фӕдыл сӕ зонындзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕнынӕн, ӕвзарын сӕм кӕнынц цымыдис ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕнынц ногдзинӕдтӕ базонынмӕ. Интересно это дерево тем, что цветет дерево один раз и цветут крупными цветами ночью только, а опыляют их летучие мыши. Ӕвзонг натуралистты станцӕ у ахӕм бынат, цыран сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц национ хъӕздыгдзинӕдтӕ ӕмӕ традицитӕн аргъ кӕныныл. Нӕ алыварс ӕрдз хуыздӕр банкъарыныл фӕфӕнды сӕ ног зонындзинӕдтӕ райсын. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Фыццӕгӕм марты уыдзӕн зарӕггӕнӕг Лалыты Альберты концерт. Уый уыдзӕн артистӕн йӕ цыппӕрӕм солон концерт. Хӕццӕ райсдзысты республикӕйы эстрадӕйы стъалытӕ. Ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн равдисдзӕн йӕ концерт «Дикая лаванда», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Лалыты Альберт музыкӕйы архайд чысылӕй фӕстӕмӕ уыди хуссарирыстойнаг музыкалон къорд «Звездный юг»-ы хайадисӕг. Артист сыххӕст кӕндзӕн сценӕмӕкӕсджытӕ рагӕй цы зарджытӕ бауарзтой, уыдон, куыд зӕронд зарджытӕ, афтӕ ногтӕ дӕр. Первый март менеджерис сольный концерт Цхинвалы государственный киноконцертный зал Чермены хсӕз сахатыл. Аш концертмӕ ӕз рагӕгъӕлмӕ кастӕн, уый тыххӕй мӕ 19 годы концерт куы радтон фыццаг хатт, уӕд уый фӕстӕ хъыгагӕн аш ӕвзӕр низ фӕзындис, кӕсы алкӕйдӕр бакъуылымпы кодта, адӕм хӕдзӕртты хӕдзӕртты бадтысты адӕм иуылдӕр налджы концертты, налджы ницы хъӕлдзӕг зинадджи ясналдимӕ ирӕхсӕв фӕрсузӕй цъусгай стабилизироваться скодта обстановкӕмӕ ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ концертӕй адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнон. Вӕджинджы хайадджы райсдзысты куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр ме мбӕлттӕ. Вӕджинджы куыд уже зонгӕ зарджытӕ, афтӕ ма ног премьерный зарджытӕ дӕр мӕнӕ Джедженис. Иу фонджы хсӕз зарӕг точно джиммӕ мынджы дуэттӕ дӕр ис. Ныфс ма ис мӕ адӕм куы рбосой концертмӕ, уӕд сӕ зӕрдӕтӕ барухс уыдзысты, довольные баззайдзысты ӕмӕ табуафси ӕрбацыди концертмӕ. Концерты хайад райсдзысты ӕндӕр зындгонд зарӕггӕнджытӕ дӕр Бететы Алим, Хъуылымбегты Роберт, Цхуырбаты Сослан, Джиоты Люба ӕмӕ Симпатико. Ацы концерт Лалыты Альбертӕн уыдзӕн цыппӕрӕм солон концерт. Иу концерт та йын уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны. Йӕ зарджытӕ сӕххӕст кӕндзӕн Бететы Алим дӕр, уыимӕ у концерты организатор дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ хъуыдыйы уыд концерт раздӕр ауадзын, фӕлӕ сӕ коронавирусы пандемийӕ бахъыгдардта. Ис гӕнӕн киноконцерт зал Черменмӕ басан ӕмӕ уӕхицӕн билеттӕ райсын. Ис ма ахӕм номермӕ фӕжурын 8 929 804 88 00. Мӕн абон мӕн заказ кӕтушы номермӕ. Уыд Цӕгат Ирыстоны дӕр Лалыты Альберты сольный концерт. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, райгондӕй баззадысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, артисттӕ дӕр райгондӕй баззадысты ӕмӕ нӕ фӕнды ноджыдӕр цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ма концерттӕ ауазӕм. Концерты билеттӕн сӕ фылдӕр хай уӕйгонд ӕрцыдысты. Лалыты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон программӕ. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ у спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Радон ӕнтыстытӕ та бафтыдысты цхинвайлаг дзюдоисткӕ Ӕлборты Аланайы къухты. Уый ссис дыууын ӕртӕазон кӕуылцӕ уыцы спортсменкӕты хсӕн Централон федералон зылды чемпионаты уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты Брянскы. Аланайӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Алана ма цалдӕр бон раздӕр та Дзӕуджыхъӕуы ссис Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты номарӕн турниры уӕлахиздзау. Дзӕуджыхъӕуы футболон командӕ «Алани»-мӕ йӕ дыккаг командӕ рахызтысты цыппар ӕвзонг футболисты. Уыдонӕй сӕ иу у цхинвайлаг Зӕгъойты Олег. Уый у къулдуаргӕс ӕмӕ хъаздзӕн ӕхсӕрдӕсӕм номыры бын. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Олег кӕй у раздӕры зындгонд боксер, ирӕтты хсӕн фыццаг профессионалон боксер Зӕгъойты Игоры фырт. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.